Tengok tuh burung-burung berkicau itu. Hah? Burung-burung berkicau. Jam berapa burung-burung ini bangunnya? Di pagi-pagi udah bangun loh burung ini. Tidurnya jam berapa, bangunnya jam berapa? Orang belum bangun kok udah berkicau kok ya. Hampir sama kita bangunnya. Bunda bangun jam, mata bunda tuh 3:30 udah melek. Dia udah berkicau. Dia begitu bunda melek, mata bunda dia